Asifiwe Yesu Kristo. Twĩsĩ ũu, Ngai ndotwĩka nesa. Ĩĩ, tunanena amani kwa boma hii katika jina la Yesu Kristo. Tunawafunika kwa damu ya Yesu, hata na ifikie watoto na wajukuu wa nyumba hii, hata iwe Yehova. Na wote waliko watembelewe na Roho Mtakatifu, awafunike na kuwajaza na kuwalinda in the name of Jesus Christ. Mũsyĩ ũũ nĩwathokewa nĩ andũ ma Ngai. Ĩ kweli mumo wa Ngai nĩwĩthwe mũsyĩnĩ wĩva. Na nĩ mũvea mũnene, nĩ ũndũ mũnene kũthokewa na andũ ma Ngai. Aa onthe na alaĩka. Ambia mwenzako, "Wewe ni malaika wa Bwana." Mwambie, "Wewe ni malaika wa Bwana." Na o tondũ mookie me na nthũngĩ ya ũathimo kwa Avalaamu, makĩmwĩa, "Mwakanĩ ũkethwa wĩ na kamwana, kavĩsĩ ũkasyaa." Na makatheka maikũlya, "Na nĩwe tũkũĩte kweli nĩtũkasyaa? Tumekuja hapa in Jesus' name." Na mama, ndũketĩkĩle wĩtavĩwe nĩ maũndũ momũ, nĩ mosũanĩo maingĩ. Mungu anajibu tena kwa haraka in the name of Jesus Christ. Kwa hivyo kuja kwako hapa ni baraka kubwa kwa watu wa boma hii. Amen. Ĩvukunĩ ĩndĩ tha Yeova, Mavinda wa Mbee, kĩlungu kya 29, tũsoma mĩsoa 9, lakini o kwa ũvũthũ, nũndũ ve na maũndũ me kĩvathũkany'o twaĩle kwĩmanyĩsya me vo. O na kau ti maingĩ mũno, o na nĩvatonyeka no ũndũ ũmwe, kwa nũndũ Yeova ũkũtũnenga kũalyũla ndeto isu. Mavinda wa Mbee, kĩlungu kya 29. Mavinda wa Mbee, kĩlungu kya 29. Chronicles, ama Nyakati, kama kwa Kiswahili, Mavinda wa Mbee, kĩlungu kya 29. Ngewa ĩla yĩ vo nĩ Ndaviti ayĩendeea kwĩyaĩa ĩũlũ wa ĩkalũ yake, ya Yeova, yĩla yĩakwa kwondũ wa Yeova. Asifiwe Yesu Kristo. Anajiandaa kuaga. O tondũ everybody here will one day happen. Vai mũndũ ũkekala tene na tene. Kwoou, Mavinda wa Mbee, kĩlungu kya 29, kĩlungu kya 29, nitasoma na Mungu atubariki sana. Hebu tusikie maneno ya Bwana. Na Mũsumbĩ Ndaviti eea ũmbano w'onthe atĩĩ, "Solomoni mwana wakwa, ũla e weka Ngai ũmũnyuvĩte, nĩ mũnini na mwololo, na wĩa nĩ mũnene, nũndũ ĩ nyũmba nene mbanakavye ti kwondũ wa mũndũ, ĩndĩ nĩ kwondũ wa Yeova Ngai." Praise the Lord. And that will be our verse today. Verse ĩla nene vyũ. Verse 2, "Na ĩndĩ nĩnzeũvĩtye na vinya wakwa w'onthe kwondũ wa nyũmba ya Ngai wakwa, thaavu kwondũ wa syĩndũ sya thaavu, na vetha kwondũ wa syĩndũ sya vetha, na ũthuku kwondũ wa syĩndũ sya ũthuku, na mĩtĩ kwondũ wa syĩndũ sya mĩtĩ, tũvila twa nzumalati, na tũvila twa kũlũmanĩthw'a iindinĩ syatw'o, tũvila twa kũthũĩwa na twa langi wa mĩthemba mingĩ, na mĩthemba yonthe ya tũvila twĩ thooa mũnene, na mavia maseo maingĩ mũno." Verse 3, "O na ĩngĩ, nũndũ nĩnĩĩte wendo wakwa mũnene nyũmbanĩ ya Ngai wakwa, na nũndũ nĩ na ũthwii mwie wakwa mwene wa thaavu na vetha, nĩngũnengane kwondũ wa nyũmba ya Ngai wakwa, kũthonoka kyonthe kĩla nũmbanĩtye kwondũ wa nyũmba ntheu. O talendi 3,000 sya thaavu, sya thaavu wa Ovilu, na talendi 7,000 sya vetha ũla ũtheetw'e wa kũvw'ĩka mawako ma nyũmba, wa thaavu kwondũ wa syĩndũ sya thaavu, na vetha kwondũ wa syĩndũ sya vetha, na kwondũ wa mĩthemba yonthe ya wĩa ũla ũkaseũvw'a nĩ moko ma ndũĩka. Nũũ ĩndĩ ũla ũnũkwĩnengane na ngoo ya kwenda, evathany'e ũmũnthĩ ethĩwe mũtheu wa Yeova?" Actually, eka nĩkũlye ĩngĩ. Nũũ ĩndĩ ũla ũnũkwĩnengane na ngoo ya kwenda, evathany'e ũmũnthĩ ethĩwe mũtheu kwa Yeova? Angalia verse 6. Nĩvo ĩndĩ anene ma nyũmba sya aaĩthe, na anene ma me mbee ũsumbĩnĩ ma mbaĩ sya Isilaeli, na makavuteni ma ngili ngili na ma maana, vamwe na asyaĩwa ma wĩa, asyaĩĩsya ma wĩa wa mũsumbĩ, manengane na ngoo ya kwenda, na manengane kwondũ wa ũthũkũmi wa nyũmba ya Ngai talendi 5,000, na ilungu 10,000 sya thaavu, na sya vetha talendi 10,000, na sya ũthuku 18,000. Ĩndĩ ndĩ twĩ verse 8. Na ala monekie me na tũvila twĩ thooa mũnene matũnengane na maia vala ve ũthwii mwie wa nyũmba ya Yeova, twĩ ũsũvĩonĩ wa Yeieli Mũngelisoni. Verse 9, nĩvo ĩndĩ andũ matanie nũndũ nĩmanenganie na kwenda kwa ngoo, nũndũ nĩmamumisye Yeova makyenda na ngoo mbĩanĩu, o na mũsumbĩ Ndaviti atana ũtanu ũilyĩ ata? Mũnene, atewe Yeova. Again, tumesema verse 1 is the most important verse. Kwanza twambie vuka, twambie verse 1 yonthe. Na mũsumbĩ Ndaviti eea ũmbano w'onthe atĩĩ, Solomoni mwana wakwa, ũla e weka Ngai ũmũnyuvĩte, nĩ mũnini na nĩ mwololo, ĩndĩ wĩa nĩ mũnene. Na sasa listen. Nũndũ ĩ nyũmba nene mbanakavye, ti kwondũ wa mũndũ, ĩndĩ nĩ kwondũ wa Yeova. Ĩ nyũmba nene mbanakavye, ti kwondũ wa mũndũ, ĩndĩ nĩ kwondũ wa Yeova Ngai. Bwana alisifu jina lake, praise the Lord. Amen. Na jina lake pia litukuzwe. Ndeto ii sya Ndaviti syĩ vata kwitũ andũ ma Ngai, nĩ kenda twĩthukĩsye. Ĩtina wa myaka yake yonthe, Ndaviti eona nĩ ũndũ mwaũ most important. Ndeto sya mũndũ mũima, mũndũ mũkũũ syĩ vata, nũndũ syĩmbwa itwony'a atĩĩ, wĩkalo wake w'onthe na thayũ wake w'onthe, ĩno nĩyo summary ũkwona maũndũ ala maĩle. Atewe Yeova. Na ve na vata andũ ma mũika mũnini methukĩsye ndeto syĩva isu, nĩ kenda matikanange vinya woo maũndũnĩ mate kyaũ, mate vata. Kũu ethwa mũndũ mũkũũ nĩ wa kwĩkalya nthĩ, akũtavye, "This is the most important thing. Nimeishi kwingi, nimeona mengi, nimetembea kwingi, na haya ndio mawazo yangu, mtoto wangu." Inakupasa usikie, nũndũ nĩũũtetheesya. Tina, ndwĩ na vata wa kũ-experience maũndũ asu, wĩ na vata wa kwosa kĩla yu waete kwaku, nĩ kenda ũkĩatĩĩe kyo, nũndũ nĩwe wona kĩ most important kwake. Asifiwe Yesu Kristo. Amen. Na ũndũ ũla wĩ important kwa Ndaviti nĩ kũmwakĩa Yeova nyũmba nzeo, mbanakavye. Na kwanakavw'a kwa w'o ti kwondũ wa mũndũ, ĩndĩ nĩ kwondũ wa Yeova. Ũkwanakavw'a kũla kw'onthe twasoma vau, thaavu kwondũ wa syĩndũ sya thaavu, vetha kwondũ wa syĩndũ sya vetha, ũthuku kwondũ wa syĩndũ sya kyaũ, sya ũthuku, mavia ma thooa mũnene. Tena, baada ya hayo yote aliumbania akiwa mũsumbĩ. Maandĩko mangĩ metwĩa, ona kuma ũthwiinĩ wake no waete na nĩwanengane, ona kũthonoka ila ũnoombanĩtye ta mũsumbĩ. Ĩtina wa kũmbany'a kw'onthe, ona andũ ala angĩ onthe me ũtongoinĩ ũsumbĩnĩ, ona mo maete syĩndũ syao, syĩndũ syoo kwondũ wa nyũmba ya Yeova. Ũndũ ũsu, andũ ma Ngai, wenda kũtũmanyĩsya maũndũ me vata, na ũmwe nĩtũũsũanĩa ũmũnthĩ, na nĩ ũndũ wĩva? Malĩ ĩno yonthe yoombanw'a nĩ Ndaviti, yoombaniw'e e kaũnĩ. Yoombaniw'e e va? Nĩsĩ Ndaviti nĩwendaa kwakĩa Yeova nyũmba. Lakini Yeova amwĩa, "Ndwĩmbakĩa nyũmba nũndũ wĩ mũndũ wa nthakame." Ũthwii w'onthe ũla woombanw'a nyũmbanĩ ya Yeova, ũla w'onthe mũmbanie, Daudi aliumbania syonthe kupitia vita, akiwaua watu na mataifa. Sasa hapo ndo kuna shida kubwa kwa watu wengi, kwa sababu tunafikiria ati kuwa maisha ni tambarare, lakini sio nini? Sio tambarare. Daudi ilimpasa akafanye vita na mataifa, maana asipofanya vita na wao, wao wenyewe wangemwangamiza. Lakini nĩ kana Ndaviti, vamwe na kwĩthwa nũkũaa andũ, ndakatw'ĩke nĩ mũaani, nĩsĩ mũaani nĩ murderer. Ndaviti ti murderer. Maandĩko mangĩ mesya is a man of war. There's a difference there. Nũndũ ethwa wĩ man of war na umeangamiza watu, ni kusema eti kuwa ni njia ya kukinga, ni njia ya kujilinda, na ni njia ya kujiendeleza. Maana kama hautaenda vitani, wengine watakuja wakufanye vita na watakuangamiza. Kwa hivyo, kwa njia hii ikampasa Daudi akaende vitani, akawaangamize maadui kabla wao hawajaangamizwa. Tena zaidi ya hayo, akapanue mipaka ya Israeli ili watu wa Israeli wapate makao. Praise the Lord. Kwa hivyo, kazi yake yote ya kuangamiza watu ilikuwa ili mradi. Praise the Lord. Amen. Mesũvĩte andũ ma Isilaeli, na walea kũmasũvĩa, nĩmeũkw'a na nĩmekũawa nĩ andũ ma mbaĩ ingĩ. Lakini nĩ kana Ndaviti ndakatw'ĩke nĩ mũndũ mũthũku, ndakatw'ĩke nĩ mũaani, ũthwii w'onthe ũla woombany'a kuma kwa andũ ma mbaĩ ingĩ, kaĩ aendee kũmbany'a aimwetee Yeova nyũmbanĩ yake, nĩ kenda ĩla nyũmba ya Yeova yambĩa kwakwa, thaavu ũsu ũla wumĩte kwa mbaĩ ingĩ, ũthuku ũsu ũla wumĩte kwa mbaĩ ingĩ, praise the Lord, ona vetha na tũvila tw'onthe twa thooa mũnene, tw'onthe tũthũkũme wĩa wa kũmwakĩa Yeova nyũmba. Na nĩ ngelekany'o nzeo Ndaviti ya ũndũ nthĩ ĩno ĩtũilyĩ. Mama nĩwaneena ĩũlũ wa budget ĩla yĩ vo. Budget ĩsu nĩ ĩla official. Twĩnamba ũtavw'a ĩla budget ya corruption ĩla yĩ vo. Nũndũ aũme mendee kwĩvanga yu vala makaumya kyaũ? Mbesa. Nũndũ makasyũmũka. Nũndũ vala budget ĩkũthi, nĩvo mawendi ma andũ mekwĩka ata? Mekũthi. Na Kenya hii ni Kenya ya ajabu sana. Usipoiba, wengine wataiba. Usiponyakua, wengine watafanya nini? Watanyakua. Na wakinyakua, utakanyagiwa chini, hautaamini. Hivyo tu tunashangaa Wakristo twĩka ata? Na tũsurvive ata nthĩ yĩva? Na andũ onthe ala maumalũka mathi mawĩanĩ, no tondũ ũmwe na kũthi kaũnĩ. Are we together? Onthe ala mathi wĩanĩ ũmũnthĩ, no tondũ ũmwe na kũthi kyaũ? Kaũnĩ. Na ve na ũaani mwingĩ kaũnĩ ũsu, nũndũ walea kwĩka, walea kumya, walea kũmantha, nũkwanangwa. Ngelekany'o yĩ laisi mũno. Andũ maitũ nĩtwĩsĩ nĩ ma bodaboda. Nĩmwamanya kana ma bodaboda onthe nĩmombanaa makombany'a tũvesa nĩ kenda itwaĩwe atongoi. Na metwaĩwa nĩ kenda maikakwatwe. Oneka ma bodaboda, ona ma pick up. Na mena vata wa ũnenganae nĩ kenda mekĩka ata? Mekakwatwe. Ĩtho ngomanie na ũmwe wa mũtumĩa wa ĩkanisa, ndanambona. Nĩ vaya mũmbũ nĩ ngaũsũnũkĩto. Ooka ngalĩ yake yusĩe mĩio. Na yu avika vau, ambongama vau mũmbũnĩ. Vaya makutano ma mũmbũnĩ aũngama vau. Na etela akũlye mũndũ wa maruti. Mekw'o? Ndanambona. Amakũlya nesa, mekw'o? Na mamũsũngĩa, yĩĩ, meva. Na mamũtavya, manya ũndũ ũvika Masaku. Ndinamanya ũndũ wathi nĩta wambata na vau ĩũlũ, vau forest, amanye nzĩa ya kũthi na Masaku. Nĩ kenda wĩse kwĩtha nĩwavika na ndaneka ata, ndanakwatwa. Hiyo ni vita. Na ni sawa na kuangamiza ili usiangamizwe wewe. Na nthĩ ĩno, it is impossible, it is impossible kũendeea na mbee ũte makosokosonĩ meva. Na yu thĩna ũyũ ũkaĩ, nũlea ũthi wĩanĩ, nĩ aĩ nĩkwĩthwa kwĩna corruption. Ii, andũ mendee ũnengane mĩĩ yoo na mbesa nĩ kenda manengwe promotion. Andũ ma Ngai twĩka ata? Andũ ma Ngai twĩka ata? Na nĩw'o tũvotheaa syana sitũ promotion syĩva? Isu ũtesĩ kana mwana no ve kĩndũ ũnũkĩa. Na ĩndĩ akwatwa promotion, ndũnamũkũlya aneekie ata akwatwa nĩ promotion ĩva? Ndũnamũkũlya. Ni ulimwengu upi? Sawa na vile Daudi akienda kauni. Alikuwa anaangamiza kwanza kabla yeye mwenyewe aangamizwe. Na yu ũũ no ũkiakisyo ũla wĩ vo andũ ma Ngai. Kumalũka kũu kw'onthe kũtonya kũjustifywa only on two grounds. Ground ya mbee nĩ kenda ũnenge andũ maku ũtethyo, ũmatethye na kũmasũvĩa. Amen. Na wũki nĩtũmĩasya makosokoso maingĩ tũsũvĩe andũ mau maitũ. Nĩtũsũvĩaa, nĩtwĩkaa, nĩtũmĩasya makosokoso maingĩ, ona amwe tũkeka, nĩ kenda tũsũvĩe andũ mau maitũ. Matonye ũsoma sukulu, matonye kwĩthwa na ngũa mekĩa, matonye kwĩthĩwa na kumalĩkwa kũseo na kũsyoka kwĩva kũseo. Praise the Lord. Amen. Kwoou Ndaviti nĩwamanthaa kwondũ wa kũmantha ũtiwa wa andũ ma Isilaeli, ũtũo mũseo. Kũkita kwake kw'onthe nĩ kũmantha mĩvaka amĩthanthasye andũ ma Isilaeli mamesye va vandũ vatonya kwĩtanĩwa nakw'o. Praise the Lord. But ve ũndũ wa kelĩ, pamwe na kũmantha ũtw'ĩo, ũsũvĩo, na kũmantha ũtiwa wa andũ ma Isilaeli, nĩ kenda ndakatw'ĩke nĩ mbaĩ ya ũaani. Maikatw'ĩke nĩ mbaĩ ya kwanangana. Wesa kwĩthĩa ũthwii w'onthe kũla mathi, maivena amaitha moo, maimatusa na maũndũ me kĩvathũkany'o, maete nĩ kenda makamwakĩe Yeova nyũmba ya kũthaithĩwa. Praise the Lord. That's on two grounds that you can argue why I have to go outside there. Na imetupasa kama Wakristo tuwe na akili zaidi kushinda ya wale wengine, ili kwa njia moja au nyingine tulinde boma zetu. Praise the Lord. Amen. Na tuweze kumtumikia nani? Bwana. Ataĩwe Yeova. Na nĩsĩ ndeto isu nĩsyo syawetiwe nĩ Yesũ Klĩsto. Etha wĩna Mbivilia ĩvukunĩ ya Luka kĩlungu kya 16. Luka kĩlungu kya 16. Ve ngewa ya ũla mũsyaĩĩsya ũte mũlũngalu. Nĩnĩsĩ nĩmũmyĩsĩ. Luka kĩlungu kya 16, mũsyaĩĩsya ũte kyaũ? Ũte mũlũngalu. Mũsyaĩĩsya ũũ ataviwe nĩ mbosi wake ewa, we, your mathematics is clear, nũndũ mbatendi nĩngũkeka, nĩkata, nĩngũvuta. Kwoou ũla mũsyaĩĩsya athi kwa mũndũ ũla ũnũkwandĩwa nĩ mbosi mũnene wa mbee, amũkũlya mbosi, ekwandĩwa syana, kana ũtaĩte syana. Amũtavya milioni 800, amwĩa, "Ola. Ola, na wĩmũnenga isu." Athi kwa ũla ũngĩ ũtaĩtwe nĩ mbosi, amwĩa, "Na ola isu." Na athi kwa ũngĩ wa katatũ. Ona nĩvatonyeka vaĩ na wa kana, na wa katano, na wa thanthatũ. Onthe amea mole, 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 mole. Nĩ kana ĩ, mekamwĩve mbosi ũndũ mataĩwe. Ndatũmĩa ũĩ. Na ĩla ĩndĩ mbosi wamũvutie eekie ata? Kwa andũ ala onthe wamolile kĩndũ, endie na amathokea. Na mamosa nũndũ nũnamasũvĩie. Hiyo ndio Kenya yetu. Hiyo ndio Kenya nani? Yetu. Nyie nĩ vaati mũno, ti lasima nĩke viasala. Ninywe mwĩ viasalanĩ. Kwanza naanza na kusema poleni sana. Haya ni maisha ya dunia hii. Maisha ya dunia gani? Poleni sana. Poleni sana. Poleni sana. Pole, mai pole mũno. Mai pole. Na njelũnga mavanga mũsilĩla mwa Ngai natũekee twĩthyonthe. Kyo kĩtumi kũthew'a kwake kwĩ kyaũ? Kwĩ vata. Kũka ũkyũma kwĩ kyaũ? Kwĩ vata. Praise the Lord. Amen. Ii, andũ ma Ngai, poleni sana. Makwani ala me kotinĩ, na maũndũ me kĩvathũkany'o, nyũmba nĩsyoswa, nĩsyatavĩwa. Ĩndĩ ngei nasyo nĩsyekata, nĩsyoka. Maisha hayo ni magumu, na womba mpokee pole zangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ĩndĩ Yesũ Klĩsto aisye verse 9, aisye ũũ, "Nakwa nĩngũmwĩa, ĩmanthĩei anyanya, ĩmanthĩei anyanya, ĩmanthĩei anyanya na ũthwii ũũ ũte wa ũlũngalu." Ataĩwe Yeova. Nĩ kana yĩla wĩthela, mamwose inyw'ĩ mawĩkalonĩ ma tene na kyaũ? Na tene. Nawatangazia hivi, huko kote mnaenda mkifanya 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 10. Ethwa mũũmbany'a nĩ kenda mũtethye anyanya makamũthokya ĩtunĩ, may God bless you and have mercy on you in Jesus' name. Kwa sababu hii ni vita. Kwoou, ũndũnĩ ũsu w'onthe in Jesus' name, sisya. Ũndũnĩ ũsu w'onthe ũkwĩka, sisya, nĩwatata ũmantha nzĩa ya kwĩmanthĩa anyanya makaũthokya ĩtunĩ. Na nzĩa ĩla twĩsĩ so far that is working nĩ kanisanĩ. Nĩ kanisanĩ. Na ĩnamũtavya ũmũnthĩ, sisya, wetae nthembo syaku na ilungu syaku. Nĩngũthangasya mũno kwondũ wa Christmas. Praise the Lord. Amen. Nũndũ noyo nzĩa ĩkatũmanthĩa anyanya maitũ ava makatũthokya ĩtunĩ. Ataĩwe Yeova. Amen. Na nyie ndikwenda ũweta ũndũ wĩkaa, nũndũ tũkambĩa ũtw'ĩka nĩtwalikĩla kĩla mũndũ ũndũ wĩkaa. Na maũndũ ala onthe aaĩka nũndũ wa mbesa, nũndũ wa ũthwii, vai mũndũ ũsurvive. Vai mũndũ wĩka ata? Survive. Nĩnaweta kana mwana wakwa nĩwonie sukulu, o vaa Masakũ. Na vaati, ũ mũndũ ũla wosie mwana wakwa anzonoka ta nĩ vasita. Ĩndĩ kũla kũngĩ kw'onthe, kũla kũngĩ kw'onthe, mwana wakwa ngenda ũmũnenga transfer, no numasya kyaũ? No nĩmũnengae. Ona no ambilitile andavya nĩ activity fee, lakini waona activity fee ya ngili 20. Kana ĩkwĩa nĩ admission, waona admission ya ngili 10, na nĩ primary school. Kũu nĩ mũndũ ũnũkwĩvenanĩa nthĩ yĩva? Naambiwa shule moja ya Catholic, ũla ũtongoesye nĩ sister, anaisye, "Twikosa syana, twikosa ĩngĩ syana sya transfer." Nũndũ nĩkũkwaw'a kũya kwa ministry ya education kana ĩ, kũu nĩkũkwĩvĩthw'a mbesa mbingĩ kana kanĩko kyao transfer. Na ĩvatonyeka ũsisa ona ndesĩ, ala mekwĩka na ala me ungu wake, deputy na andũ ala meva? Mevo. Na we ndesĩ kana maũndũ asu ala nĩmo maendee vo. Maũndũnĩ asu onthe, ĩla wĩũngama mbee wa Ngai, ũndũnĩ wa ũkaũtetea, kana wĩ na anyanya ma ũkũthokya ĩtunĩ. Ilungu syaku syĩ vata na ndũkatate ũvũthya. Nthembo syaku syĩ vata, ndũkatate ũvũthya. Praise the Lord. Amen. Ĩĩ, mbesa isu umasya sya Christmas syĩ kyaũ? Ndizo hizo zinatafuta watu ambao watakũthokya ĩtunĩ. Kũu ndũkolwe nĩ ũthũkũmi ũsu wa Yeova. That may be the only thing which may save you. Ataĩwe Yeova. Amen. Another way of saying it, sisya verse 11. Kwondũ wa ũu, ethĩwa mũtyaaĩthĩwa na kĩthito na ũthwii ũla ũte wa ũlũngalu, nũũ ũla ũkamũĩkĩĩa na ũthwii ũla wa kyaũ? Nũndũ Yeova ekwandũa kĩthito. Kwoou ũthwiinĩ ũũ wa nthĩ tũendee kũmantha kũũ nthĩ, kĩthito kyaku kya kwĩmanthĩa anyanya ala makaũthokya ĩtunĩ kĩana ata? Praise the Lord. Na ethĩwa ũthwiinĩ ũũ ũte wa ũlũngalu, we ndũnenengane ũthũkũminĩ wĩva ũsu, let me tell you, Yeova akaũnenga kyaũ kyake we mwene? Ambia mwenzako sikiza. Sikiza. Sumwambie sikiza. Sikiza. Ethĩwa ũthwii ũũ tũũmantha wa kũũ nthĩ ũthũkĩte, praise the Lord, ndwaaĩthĩwa wĩ mũĩkĩĩku kwa Yeova, we mwene akaũnenga syake ata? Wĩkathĩĩasya. Ndiũmũthangaasya. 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 Praise the Lord. Amen. Ekei kũlwa nĩ syĩndũ ii sya kũmũthũkũma Yeova na ũthwii wa kũũ nthĩ ũmanthawa na mbyũ na mbanga, ngundi na makovi na nthele. Praise the Lord. Amen. Hii dunia kama wewe si mjanja, utasumbuka sana. Utasumbuka sana. Praise the Lord. Amen. Tũtwĩkuwa nĩ maruti, ilikuja ikatusimamisha pale Standard Chartered. Na yu twamũkũlya, "Nũthi mbee wa vau?" Asya, "Nyie ndiũthi mbee wa va. Wa va. Nũndũ nathi mbee wa va nĩkũkwatwa. Na nĩkwatwa na asikalĩ ma kanzũ." Ĩndĩ asikalĩ ma kanzũ maimũkwata, meona syoo sya lelũ matakwataa. Kwa hivyo ni saa 3 imepita, wataenda pale Oil Libya, wasimame, wabebe watu, lakini hawatashi. Ona angĩ mathee mavike kũya vetawa Mũtĩsya Driving, lakini meikwatwa nũndũ nĩ ma mũndũ wa kanzũ. Andũ kũte mamanthie. Na yu ũũ kwĩkwa nĩ andũ asu, ndeleva syoo nĩ mavasita takwa. Ũkiwa mathĩna vasita nĩ wathi, nĩ nathi Oil Libya. Atwete ngalĩ ya mũtongoi wĩva ũsu, na we ndekwatwa. Nake wamũkũlya, "Ĩndĩ weka ũu nĩkĩ?" Emanthĩa kĩveti. Na emanthĩa sya ũmũthũkũma ũũ. Kaĩ nĩ kũthokwanie ũũ, my friend? Kaĩ nĩ kũthokwanie ata? How shall we survive? Maandĩko ma Ngai measya, tũmĩa ũthwii ũũ kwĩmanthĩa anyanya makaũthokya ĩtunĩ. Praise the Lord. Amen. Finally, verse 13. Vai mũthũkũmi ũtonya kũthũkũma mavwana elĩ. Akamũmena ũmwe na akamwenda ũngĩ, kana alũmany'e na ũmwe na kĩmũvya ũla wĩva. Mũtitonya kũmũthũkũma Ngai na kyaũ? Na ũthwii. Andũ ma Ngai, nĩ kenda tũtikethĩwe andũ me na wendi wa mbesa. Twĩthũkũma nthĩ yĩva? Ĩno. Tũtikethĩwe andũ, tũtikamanyĩke ta kana twĩ oa, yani, ta Ndaviti, twĩketwe oani. Praise the Lord. Twĩketwe kyaũ? Oani. Ĩndĩ tũtw'ĩke kavaa kwĩtwa mũndũ wa nthakame kwĩ kwĩtwa kyaũ? Mũoani. Nũndũ ĩla nthakamenĩ ni kutafuta unatafuta. Ni kumenyana na kupingana na watu ili kazi ya Bwana iendelee na mbele. Praise the Lord. Kule nje. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Syĩtwanĩ ya Yesũ yĩla ĩtheu. Ataĩwe Yeova. Nĩ kenda ndũkatw'ĩke kana wĩ na mawendi. Wĩ alĩnĩ yĩva? Ĩno. Ũthwii ũla w'onthe ũũmantha, mantha kwondũ wa kũnengane wĩanĩ wa Yeova. Na vai mũndũ ũkasya wĩ mũlũsani, nũndũ makasisya ũla wĩa wĩkĩte ata? Ũthũkũmĩte. Praise the Lord. Na namwatha ka w'o, ĩla tũkathi ĩtunĩ, tũkamantha mũndũ woka vau na meko. Nĩkyo kĩtumi maandĩko ma Ngai matwĩaa, "It is by grace you have been saved." It's completely by grace. Andũ twĩ athokwanu vyũ. Na nthĩ ĩno nĩ nthokwanu vyũ. Na kumalĩka kw'onthe nĩ kwathokwana. Vati mũuo. Na yu nũlea kũthi ũmanthe andũ maku lĩu. Lakini kana ndũkatw'ĩke wĩ mũlũsani ta andũ ma kyaũ? Ma nthĩ. Nthĩnĩ wa hali ya kutafuta. Asifiwe Yesu Kristo. Tũmĩa ũthwii waku kwondũ wa kũmantha ũsumbĩ wa ĩtunĩ. Nũndũ wa w'o-kĩ, ndũlea ũmanthwa. Si nimewaambia? Si nimewaambia? Ambia mwenzako, "Pole kwa sababu ya maisha." Pole kwa sababu ya maisha. Mwambie, "Ni mapito ya dunia hii." Ni mapito ya dunia hii. Haleluya. Mwambie, "Janjaruka." Janjaruka. Ĩĩ, lakini ndũkakĩlw'e vinya nĩ nthĩ yĩva. Ndũkakĩlw'e vinya nĩ ũthwii wĩva. Atwethwa ĩndĩ nĩwĩyũmbanĩtye kũlea kũya mũno. Nĩwĩyũmbanĩtye kũlea kwĩvw'ĩka mbingĩ. Ethwa nĩwĩyũmbanĩtye kũlea kũthi na ngalĩ. Praise the Lord. Amen. Wĩse kwĩthĩa we nĩwĩanĩwe nĩ vanini vala Yeova ũkũnengete. Ĩndĩ ethwa nũenda ũtwaa ngalĩ. Ethwa nĩwenda kwĩkĩa nesa, nĩnĩsĩ ũkũmalũka ũkamanthe. Nĩnĩsĩ ũkũmalũka ũkeke ata? Na kũu ũthi ũmantha nũkwĩthĩa alaĩka, wĩthĩa maimũ na ndaimoni. Ii, mole vyo ngelekany'o. Ai, pe kĩkũya nĩkalaa kya kaawa. Na yu nĩmanendaa kwony'a andũ nĩma. Mosa mekĩa greenhouse. Na mekĩa greenhouse, mavanda manyanya. Na nĩwĩsĩ greenhouse nyaĩle ũkũnwa ndawa mavinda kwa mavinda. Manyanya nĩmatuwa ala mele ũtuwa, na ndawa nĩyeka ata? Nĩyakũnwa. Na ndawa yakũnwa yaĩle kala 2 weeks. Manyanya meka mbe kwĩka ata? Kũtuwa. Yekale kyana? 2 weeks. Na kĩko strange mũno, nĩ strange mũno nũndũ ona syĩkũnĩte ndawa ĩyo. Andũ ma soko nĩmoka. Tũtee kaawa, kyaũ? Manyanya. Na nĩmakũne, na mewa nĩmakũne mathasyo na vai ũndũ. Nĩtwamanyie. Nĩwandavya asu ala mekwĩtya manyanya asu no athaithi o mao maitũ. Na nĩ asami. Namo meeka ũu mamanthe kavaita kanini ka matwae kana kyaũ? Sukulu. Maikwĩka na ũng'endu. Nĩ nzaa. Na ũkya wĩkĩte ata? Ũmasukumĩte. My friend, ethĩwa ndũkũumalũka nthĩ, ethĩwa nĩwenda maisha mate ma kumalũka nthĩ, ndũkatwaane. Na nĩ walĩ vau wĩ kyaũ? Wĩ weka. Ĩsaa lĩu once a week. Ũteũthĩny'a mũndũ. Ĩndĩ ethĩwa wĩ ũmantha andũ lĩu, wĩ ũmantha andũ kũthi sukulu, na nĩwatwaana. Kũthũkya ũvoo weka ata? Nĩwatwaana. Na nĩkwasyawa syana. I'm sorry. Lazima tutamenyana na dunia hii. Hakuna njia ingi. Ũndũnĩ ũsu w'onthe ĩndĩ, nĩ kenda ĩndĩ ũsiketha nĩtwethesya. Ambĩa mwenzako ĩthesye. Ĩthesye. Kyu kĩla wakwata maũndũnĩ asu maku, mũnenge Yeova ta nthembo ĩmwaĩle. Na labda kwa njia hiyo, you may redeem yourself. Atewe Yeova. Amen. Labda kwa njia gani? Hiyo. You may redeem yourself. Na w'o ndũkwe? Ndũkwe. Otherwise, nakwĩa, ndũkeke, ndũkeke no tondũ ũme nakwĩa, ĩkala mũsyĩ ũkwĩnza. Ti ũw'o? Ngai natũtetheesye. Naomba aende mbele yako akutengenezee njia kama vile anatengenezea watu wake wale wengine. Na vala u expect vethwe corruption, kwanza wĩthĩe mũndũ mũseo, corruption ile kũkwata, na uendelee na mbee. Na uombea watoto wenu ma promotion. Naomba ili corruption isifanye, wasizuiwe na promotion. Hata hao wa corruption wafanye nini? Waondolewe. O twĩsĩ kana ndithela. Naombea watu wako upenyo. Kũla kwonthe makathi. Deliverance and salvation. Hata iwe yo. Amen. Ii. Mbona ndakitali si sende strike? Na sivitali maivo, sya public, lakini private meva. Meva. Ũsu ti ũlũsani? Na no mo motwaa nthembo ĩkanisanĩ. My friend, twĩ nthĩ ĩno. Tell your neighbor, twĩ nthĩ yĩva? Nĩ kana wĩtethye, my friend. Nĩ ndwĩlea kumalũka kũya nthakamenĩ isu sya Ndaviti. Atewe Yeova. Amen. Thũkũma Yeova na ĩla wĩkwata kũu. Mũthũkũme Yeova na kyaũ? That might deliver you and save you. Let us pray together. Twakuomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana, utufunze namna ya kukutumikia. Tunatambua dunia hii ilivyo ngumu sana. Majaribu ni mengi na njia zimechafuka kabisa. Na kwa njia moja au nyingine, kulingana na vile uovu umeongezeka, Wakristo wote tumejipata katika uovu. Tupende na tusipende. Tukajipata tukiongea hivi na wale wengine, tukifanya hivi na vile vingine. Na Bwana, kwa haya yote, tunatambua ni dhambi yatendeka. Lakini kama Daudi tumekuwa watu wa damu. Maana sababu hii ni kuwa tunatafutia watoto wetu chakula. Natafuta karo. Natafuta namna ya kujimudu. Lakini Mungu umetupa mfano wa Daudi. Bwana, huko kote alikokwenda akipanua mipaka kwa ajili ya watu wa Israeli na akiwaua mataifa, alikuwa anafanya ili Bwana wapate makao. Na baada ya hayo yote, akachukua huo utajiri wote na akauandaa kwa ajili ya kujenga nyumba yako. Naomba Bwana, baada ya mambo haya yote, watu wako wakatafute utakaso katika nyumba yako, kwa matoleo yale ambayo Mungu amekusanya katika kazi yako, itumike huko, na labda ni kwa njia hii wataweza kupona, ewe Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Naomba utakaso kwa watu wako wote. Naomba utakaso kwa kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Nawaombea utakaso Bwana, ingawa natoka kule nje, naombea msamaha wa dhambi in the name of Jesus Christ. Na wale ambao wanawazuia kule nje, Bwana, wafikie kuondolewa, ili Bwana, watu wako wapate upenyo katika dunia hii mbaya. Naomba kwa ajili ya biashara zao na nyumba zao. Naomba kwa ajili ya wajakazi wao katika jina la Yesu Kristo, ufikie kuwaokoa. Bwana, wakitafuta ili waweze kujimudu, hebu na walinde na wabariki. Lakini uwape uweza, ewe mfalme wa mbinguni, waweze kujilinda kweli na kukutumikia. Naomba utumishi, maana ni kwa njia hiyo Bwana watatakasika. Ingawa Bwana dunia hii ni chafu sana, inuliwa na tukuzwa tena na milele. Twaomba tukiamini basi katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Amen. Bwana awabariki sana. Nĩendaa mwana ũsu twasya kwenda kũlya Christmas. Nalĩkĩe samani ũsu.